Ass-agi a dami ḥbes kullec. Yekfa ccɣel. Yekfa ccɣel. Twalaḍ akk annect-agi iceṭṭiḍen axaṭer la yettraǧun, neɣ? Nekk am qqareɣ ttu-ten. Amek akka ad ten-ttuɣ? Ahat kečč ay icemren ɣef iɣallen-ik ad ten-tessirdeḍ. Ad nruḥ ad nečč imensi di berra. Ad nruḥ ɣer restaurant i m-yehwan. Ad teččeḍ imensi di berra. Amek akka ad ččeɣ imensi di berra? Annect-a yakk iceṭṭiḍen anwa ten-issarden, ah? Takuzint-inna, anwa yessarden leḥwal, ah? Aha kan a dami. Ad ten-tessirdeḍ azekka. Amek a dami? S nnwaḍer axir neɣ mebla nnwaḍer? Wala mebla nnwaḍer ama as-tcebḥeḍ. Sɛiɣ lhiba. Meɛna daɣen di leɛnaya-k ur ttferfir ara, yak? Ɛawed kemm ur tefhimeḍ walu a dami. Ihi di lfilm ara leɛbeɣ. Neɣ tenwiḍ amuḥ kan ad tleɛbeḍ di lfilm? Ilaq ad tbeddleḍ, ah? Des fois même keččini, ur tettɛeqqaleḍ ara iman-ik akk. Ihi tebɣiḍ ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ? Wellah ar telsiḍ nnwaḍer neɣ teqqimeḍ kif kif. D mayas i d mayas. Ur sɛiḍ i ibeddlen. Kan ɣef sufella uqerru, zeɛma. Amek? Zeɛma. Mi fkiɣ-ak ssaɛa, non? Nniɣ-ak ilaq ad d-tawḍeḍ. Ak-sin smeḥsiseɣ, ih. Bon, nekkini k-fkiɣ 2 heures, ilaq ad d-livriḍ la marchandise. Twalaḍ-iyi-d neɣ ala? D'accord. Maɛlic xuya, ṣaḥ. Ɣleq kan tawwurt si deffir-ik. Merci, ṣaḥ. Ay! A dami! A dami! Asfaḍ tiṭ-iw! Acu akka txedmeḍ keččini? Azamul. Acu azamul-agi daɣen, ansi ɣ-t-id-tesnulfa? Ah, ɣiwel iman-ik, af-d le mot nniḍen, mazal-ak 30 secondes. Ala, d waki. Vérifier kan deg dictionnaire. Zamul? Xas ẓriɣ belli ur tt-existe ara, mais bon. Maɛlic. Deg dduɣ di lberr, walaɣ azamul. Yella neɣ ulac-it, ur tthuzzu ara aqerru-m. Yella meɛna, C'est bon, dayen, a dami, tenniḍ-d yella, yekfa wawal. Ih, mi beṣṣeḥ. Yezmer ad yesɛu lmeɛna nniḍen ma tplasi? Qqareɣ, a dami, d adictionnaire. Ma yella, ṣafi yella. Tebɣiḍ ɛni ad s-tɛawdeḍ tira, neɣ acu tessiɛqa-yaki daɣen? Awal di la phrase. Yezmer. Awal d adictionnaire. Ma yella yesɛa le sens, ma ulac-it ur yesɛi ara le sens. Bon. I ma nniɣ-ak. Acu i d-tiniḍ? Ayɣer tura tettezzmeḍ akk iman-im akk annect-agi? C'est pas possible, ça. Teɣriḍ, twalaḍ, xaṭi, mais quand même, hein? Ad tettɛawadeḍ i wawal. Axaṭer awal amayas yesɛa aṭas n lemɛani, si la phrase ar tayeḍ yettbeddil. Tagi umi qqaren la polysémie, ma ur tessineḍ ara ad k-tt-sḥefḍeɣ. Yerna ɣer dictionnaire-agi-inek, ečč-it, ffeẓ-it, sbelɛ-it. Zamul.